rau cov phooj cov ywg sawv daws. Nyob rau lub sij hawm no los kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab los tau peb hnub no los kuj tau tau khaub thuas hnoos kawg nkaus li. Yog li ntawd zoo siab thiab yuav coj cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws peb sib coj mus rau tim nras liaj ib pliag na. Kuj yog hais tias hnoos hnoos tas zog yuav mus de qhov tshuaj hnoos nyob rau tim nras liaj tid. Yog li ntawd peb sib coj sib caum mus na. Peb los peb mus saib peb cov tshuaj hnoos na, xyov puas muaj li thiab, los peb saib puas muaj. Nplog lawm sawv daws lawv twb sau lawv tej nplej tag li qhov nej pom na. Tim no yog hav liaj na, tab sis mas lawv twb muab hlais tag no. Kwv tij Hmoob sawv daws na, ntawm no yog ib co quav nyab liaj. Nyob rau peb hnub no peb cov kwv tij Nplog lawm sawv daws kuj sau qoob sau loo mus rau vaj rau tsev tag li qhov nej pom no lawm. Kuj yuav ua rau pom tej quav nyab nplej pawg pes lug daj rwb rhuv li qhov nej pom no lawm xwb. Nyob rau peb hnub no ces roob hav tej roj tsuag los puav leej daj tag li lawm thiab. Nws kuj ze ze rau peb Hmoob lub paj tshiab peb caug lawm thiab na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, tshuav thaj tsam li 10 tawm hnub xwb ces twb txog rau peb Hmoob lub paj tshiab peb caug lawm. Xws li cov nra liaj nej pom nyob rau sab ntawm no los yog tias lub zos ntawm no nws kuj yog lub zos Tiaj Rhawv Zeb na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Yog li ntawd kuv poj niam kuj mus ua ntej rau puag pem lawm. Peb sib coj sib caum mus rau pem na, wb yuav mus lawb qhov tshuaj hnoos. Yuav los ua tshuaj noj tsuag tsuag txhawm rau qhov kom qab zoo thiab yuav mus kaw nkauj, yuav mus thaij nkauj rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg ho tau saib na. Ntawm no kuj yog Nplog lawv ib lub vaj na, kuj yog ib lub vaj hav iav. Wb tuaj xawb rau ntawm no seb puas muaj na cov phooj cov ywg sawv daws. Muaj kawg los? Yog li ntawd koj tos kuv los hauv koj tso yog ntawd na. Kuv los puas laib li lauj. Ntawm no kuj yog cov kwv tij Nplog lawv ib lub vaj na, tab sis wb tuaj de tshuaj rau ntawm no. Tsam ib pliag lawv tias wb nyiag lawv tej zaub ntawm tej no thiab na. Cov zoo li cas? Tsis muaj ces lam txhem de cov nplooj ntawm koj yom. Cov no lawv hu tias taum npog qus no peb yog? No. Mam thaij nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau saib na. Ntawm no kuj yog ib tsob tshuaj hnoos na, lawv hu tias taum npog qus no. Nws kuj zoo ib yam cov ntsis taum npog uas yog peb cog cog thiab tab sis cov no nws txawm los ntawm thaj mab xaj xwb. Cov no coj mus ua qe noj na cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws. Kuv thiab kuv poj niam kuj tsis paub thiab tab sis twb yog los tau peb hnub no kuv hnoos hnoos kawg nkaus li, yog li ntawd niam tais tuaj txog niam tais kuj tias kom mus de cov tshuaj ntsis taum npog ntawm no coj los ua qe rau kuv noj. Yog li ntawd hnub no kuv thiab kuv tus poj niam wb thiaj li tau tawm tuaj li qhov nej pom ntawm no. Cia sim coj mus noj na vim rau qhov tias nyob ntawm tej tug tib neeg roj ntsha haum xwb thiab. Nyob rau lub kwj ha los yog tias lub hav iav ntawm no kuj muaj ib co qos dej pawg pes lug li qhov nej pom ntawm no thiab no cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Cov qos dej ntawm no yav tag los peb kuj keev de coj mus pub npua lawm thiab tab sis nim no ces peb kuj tsis siv cov qos dej no coj los mus pub npua lawm, vim rau qhov tias peb nyob rau hauv nroog ces kuj tsis tshua muaj pes tsawg lawm thiab, yog li ntawd peb kuj tsis laib de coj los mus pub npua lawm. Nyob rau lawv lub vaj ntawm no lawv kuj cog kab tsib pawg pes lug li qhov nej pom ntawm no thiab na. Lub caij no tsis muaj li os, tsis muaj li ntshe ua ib lub qe koj noj xwb los. Lub caij no ces nroj tsuag los qhuav tag li qhov nej pom no lawm thiab, yog li ntawd tsuas tshuav tib lub hav iav ntawm no thiaj li tseem muaj nroj tsuag ntsuab li qhov nej pom ntawm no lawm xwb na. Cia li ntawd cov tshuaj ntawm no los kuj tuag tag li lawm, xawb pem tej vaj pem tsev los tsis muaj li lawm thiab, yog li ntawd thiaj li tuaj de rau puag nram no na. Cov tshuaj hnoos ntawm no nws kuj tawg ua lub paj li qhov nej pom ntawm no thiab na. Tab sis maj mam de txhawm rau qhov yuav cov nplooj xwb. Cov tshuaj ntawm no thaum koj noj mus ces nws tom tom qa los yog tom tom qhov ncauj tas zog na. Tab sis nws tom ib pliag xwb ces nws kuj tsis tom lawm thiab. Ntawm koj puas muaj? Tsis muaj li os, lub caij no ntuj tsis los nag, cov tshuaj los laus twb tsis muaj. Yog koj de tau npaum cas? Tau npaum no na. Yuav de kom txaus no plaub tsib lub qe rau peb tsev neeg noj, tab sis mas qhov no ces txaus ib lub qe xwb os, rau qhov tias tsis muaj li ces. Cov phooj ywg sawv daws na, tsev mam mus xawb thiab seb puas muaj tsis muaj ces. Tsis muaj li na, yog li ntawd de tau li qhov nej pom no xwb. Lam coj mus ua ib ob lub qe noj seb ho puas ntxim li cas. Yog li ntawd cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws na, kuv tsuas coj nej sawv daws tuaj li qhov nej pom no xwb. Twb thaij tsis tau ib qho video twg tseem ceeb rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau saib los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv Thaiv Xeem Vwj thiab. Yog leej twg pom wb daim video no los ho pab los mus caum caum wb tshooj YouTube ntawm no thiab es muaj lus ua tsaug tag nrho rau cov phooj cov ywg sawv daws na. Pais lauj, wb pais tsev lauj. Ib pliag noj li cas no los mam li rov qab thaij nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau saib dua. Wb kuj muaj tsheb cav tso rau puag tod na, nkaus nkaus tas zog. Ntawm no yog ib co paj iab na, cov paj iab ntawm no nyob rau nrad liaj li qhov nej pom no xwb, kho kho siab kawg nkaus. Kuv tseem nco tau lub sij hawm thaum yus tseem yog me nyuam yaus, nyob rau lub sij hawm no yus thauj nplej los mus tsev, paj iab tawg nra pw pog qhov txhia qhov chaw. Kwv tij Hmoob sawv daws na, tshuav thaj tsam li 12 los 13 hnub ntawd xwb ces twb txog rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug lawm. Yog leej twg ho npaj tau no los los saib los koom peb Hmoob lub paj tsiab peb caug nyob rau sab Phu Ntxwj Vam los yog tias sab xeev Xeev Khuam na. Tej zaum nyob rau lub xyoo ntawm no kuj yuav muaj kev lom zem ntau tsav ntau yam thiab na. Ib co twb zaum los? Paj dawb na, cov ntawm no yog cov paj dawb paj ka la mas. Nyob rau lub sij hawm thaum yus me nyuam yaus mas tos lub paj tsiab peb caug no mas tos kawg kiag ntev tiag tiag na, tab sis tam sim no yus laus li no lawm ces tib pliag ntshis xwb twb rov qab txog rau lub paj tsiab peb caug es twb khwv tsis tau ib qho dab tsi coj los mus koom rau peb Hmoob lub paj tsiab peb caug li na. Nyob rau lub sij hawm nej yuav pom cov huab cua tuaj txias zias li qhov nej pom no na, vim rau qhov tias nyob rau peb sab Phu Ntxwj Vam ces pib tsaus ntuj xwb ces nws pib txias pib no zuj zus lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau pauv huab cua, ua rau sawv daws thiaj tsis xis neej kiag li na. Koj puas muaj ob peb lo lus hais rau cov phooj cov ywg sawv daws? Nyob zoo rau ib cov phooj ywg sawv daws, wb ib niam txiv kuj tuaj de tshuaj kuj tsis muaj dab tsi wb thaij ntau ces wb kuj thaij kuv los thaij kuv tus txiv los li no thiab xwb. Es yog tias nej leej twg pom no los thov nej sawv daws ho los pab caum pab txhawb nqa wb thiab. Es muaj lus ua tsaug. Li ntawd na, yog ntawd ces peb mus tsev na. Muaj li cas hais li ntawd na. Kwv tij Hmoob sawv daws, nyob rau lub sij hawm no kuv nrog rau poj niam wb kuj los txog tsev li qhov nej pom no lawm na. Kuj tab tom muab cov tshuaj coj los mus tsuav mos mos li qhov nej pom ntawm no. Yuav npaj coj los muab lub qe nyob rau sab tod coj los tsoo, coj los mus sib do ua ke, ces yuav muab coj los mus cub na. Tiag mas qhov tshuaj no txaus ib lub qe xwb, tab sis mas tsis muaj li ces lam ua lub. Muab kiag ob lub qe coj los mus do sib hauj nrog rau cov tshuaj li qhov nej pom no na. Muaj coob leej coob tus yeej paub cov tshuaj hnoos no thiab, muaj ib txhia kuj tsis paub tab sis qhia rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg leej twg ho tsis tau los mus sim noj no ces kuj los ho mus de coj los mus xyaw qe coj los mus noj thiab. Yog leej twg ho muaj phaj nyaj hnoos ces sim coj los mus de do xyaw qe noj li qhov nej pom no seb puas ntxim na. Cia li muab coj los mus do sib hauj, yog tias ntau ntau tas zog ces nws muaj ntsis tom ncauj na, cov tshuaj ntawm no muaj ntsis tom ncauj tom qa, tab sis tsawg tsawg no xwb ces tej zaum kuj yuav tsis tom thiab. Yog tias hnoos heev no ces noj kiag kom tom tom ncauj thiaj haj yam zoo na. Niam tais hais ntawd. Muab do li qhov nej pom no na. Peb nyob rau sab teb chaws Nplog peb kuj tseem siv cov niag tsu li qhov nej pom no coj los mus ua noj ua haus xwb, ceb ceb muag tas zog na. Cov nyab cov ntxhais no twb tsis ntxuav, cia li twb nciab li qhov nej pom no xwb. Muab cub li qhov nej pom no na, muab cub ib pliag zog yog tias siav no ces kuv mam rov qab thaij rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau saib. Peb sim mus qhib seb zoo cas. Cia li muab cub li qhov nej pom no xwb na. Muab cub no ces ib pliag ces siav siav ces nws khov ua ib daim ces cia li noj xwb. Cov phooj cov ywg sawv daws na, nyob rau lub sij hawm no kuj cub tau siav lawm. Yog li ntawd kuv muab coj los rau peb sawv daws tau noj na. Nyob rau lub phaj li qhov nej pom no xwb na, kuj tseem kub kub tas zog. Zoo li no xwb vim qhov tias cov qe muab tov rau cov tshuaj ces nws qhuav tag lawm na yom. Ces nws yuav ua ib daim no lo rau ntawm lub phaj li qhov nej pom no xwb. Kuv tus me nyuam los hnoos kawg nkaus li thiab na, kuv saj ntej tab sis kub kub kawg na. Kuv saj kiag ib diav ntej na cov phooj cov ywg sawv daws. Puas qab? Puas iab? Tsis muaj qhov iab tsi li. Muaj ntsis xuas nplaig, tab sis nws muaj ntsis xuas nplaig, nws tom tom nplaig yom. Koj noj no mus ces yog mus tom lub qa ces ua rau koj lub qa nws tsis tshua hnoos pes tsawg lawm. Noj li ob zaug peb zaug ces zoo na, cov tshuaj no na. Noj tab tsam li ob zaug peb zaug los yog ib zaug tej ntawd xwb ces yog ntxim ces yeej ntxim na. Yog ntawd kuv noj peb diav xwb, yuav muab rau poj niam thiab rau me nyuam sawv daws noj. Ob peb hnub no kuv hnoos tiag tiag na, kuv nyob rau lub sij hawm hmo ntuj ces kuv hnoos hnoos ua rau mob yus tej tawv plab tag li, ua rau kuj hu tsis tau nkauj li thiab. Yog li ntawd ho npaj noj tshuaj me ntsis saib puas yuav zoo me ntsis, yuav npaj mus kaw kuv ib txoj nkauj yuav tso rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws tau saib tom ntej tom no na. Koj txoj nkauj muaj lub npe cas? Kuv txoj nkauj ntawd muaj lub npe hais tias, kuv kuj tsis nco qab li thiab na. Txhob khuv xim tus neeg li kuv no na. Rau lub npe li ntawd yom. Yog li ntawd kuj yog tij laug Tub Vwj yog tus sau na. Yog li ntawd kuj npaj siab yuav mus kaw thiab tab sis los tau hnub no kuj tsis tshua xis neej thiab ces mob mob qa tas zog tsis khoom los mus xob li. Me nyuam quaj quaj ces poj niam nti lawm, nti ces nej saib ces nej mob tau tas los.